Olha, ó. A gente tem como te fez. Eu só pedi. Eu posso ir, tá? Se você for com a gente, você vai me incluir. Você começa. Não, não, você dá fé. Meu Deus, meu Deus. Começa a farreta. Se não, eu ia morrer do rio. T'es dans la lumière, décale-toi, pousse-toi, t'es dans la lumière. Voilà. Roberto Benzi. Oh, je vais l'envoyer à Siri, hein. Ah ouais, voilà. Il va dire, c'est quoi cette famille de fous? Oui, après. Fernifleur, c'est bon. Ah, il n'a plus de son. Plus de... Il n'a plus d'image. C'est pas grave, c'est pas grave. Ah. Allez.